Vamos. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO. You win. Você tem técnica, mas não tem alma. Vamos lá. Eu vou chutar sua bunda até o inferno. First. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Ha! Moha! Yeah! Ha! Round 4. Fight. De volta pra sua mamãe. Going somewhere? Your fate is already decided. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Thank you.
Round three. Fight. Round one. Fight. Round two. Fight. Perfect. You win. Isn't it past your bedtime? わしを倒せるとでも思っておるのか? Round 1 Fight! Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. You win. Você tem técnica, mas não tem alma. Vamos lá. Eu vou chutar sua bunda até o inferno. わしを倒せるとでも思っておるのか? Round 1 Fight! Round 2 Fight! Perfect! Round 3
Fight! Round 4. Fight. De volta pra sua mamãe. Round 1. Fight. Perfect. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Perfect. Round 4. Fight. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Two.